Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom mloog thiab cov saib sawv daws. Yog li hnub no los kuv kuj maj npaj thiab lauj zias tau ib lub me caij nyoog uas yuav muab zaj me dab neeg Hmoob tej me niam tsev ntu ob coj los piav rau peb tau mloog thiab, uas yog ntu ib peb twb muab piav coj los xaus rau hnub ib lawm. Li ntawd ntu no los kuj yog ntu ob kiag lawm thiab. Kuv zaj dab neeg no mas qhov tu tu siab thiab los los lub kua muag mas nyob rau ntu ob no lawm na. Ho ntu ib ntawd no mas haj tseem yog hais tias tus tub Kim thiab Nkauj Kab nkawd tab tom nyuam qhuav sib paub los yog tab tom nyuam qhuav pib nkawd txoj kev hlub, haj tseem sov sov siab sov ntsws tas zog xwb, tsis tau muaj txoj kev sib tu siab dab tsi li. Ho ntu ob no mas thiaj yog ib ntu uas yuav muaj txoj kev sib tu siab los yog tias tu tu lub siab tas zog ntawd. Yog li ntawd kuj thov coj caw nej tsoom mloog sawv daws los nrog kuv soj qab thiab taug lw kuv zaj me dab neeg ntu ob thaum pib kom txog rau thaum xaus. Es yog li ntawd thov coj caw peb mus pib li tom ntej tom no. Nyob rau lub caij nyoog ntawd ces thaum uas peb maj npaj tau txhuv uas peb yuav mus caum nyuj qus rau pem lub niag roob hav zoov loj loj ntawd. Thaum peb mus mus ib hnub mas ntawm ntawd rau pem lub roob hav zoov loj loj uas peb yuav mus caum nyuj qus ntawd mas yeej tsis yog ze na, yog qhov uas deb deb tas zog li. Peb mus mus ib hnub ces tsaus ntuj ntais peb mam li mus txog. Mus txog ces sab sab ces tsi ces leej twg los zaum hlub hluav xwb, yeej tsis xav sawv ua hmo noj li lawm. Ces muab tej niag qub mov uas tseem seem coj los ntse dej noj tag ces peb txawm pw. Peb pw hmo ntawd ces ua cas kuv npau suav phem phem tas zog li. Yeej kuv tsim los ces kuv tsis kaj siab li, kuv thiaj tau piav rau kuv tus hlob hais tias, Hlob, ua cas nag hmo kuv yuav npau suav phem loj li ntawd? Ces kuv tus hlob thiaj li tau hais tias, Yog tias koj npau suav phem phem no ces koj rov qab mus tsev, es tag kis sawv ntxov koj rov qab mus tsev. Yog li ntawd ob peb hnub uas peb rov qab tuaj dua los yog lwm zaus peb rov qab tuaj dua, yog tias koj kaj siab thiab tsis muaj dab tsi no los koj mam li rov qab nrog peb tuaj dua. Ces kuv thiaj li tau hais tias, Yog li ntawd mas, vim tias kuv yeej txhawj hais tias nram zej nram zos uas yog nram kuv niam lawv no tsam muaj teeb meem dab tsi, los yog hais tias kuv tus hluas nkauj ho ntsib teeb meem li cas. Ces hmo ntawd peb pw ib hmos kaj ntug sawv los ces kuv twb maj npaj txhuv yuav rov qab los tsev, thiab uas peb ua ua tshais noj, tus yuav mus dab tsi los thiaj li pom qab mus. Yog li ntawd thaum peb ua tshais siav tag ces peb tab tom noj noj tshais xwb. Thaum noj tshais rau tag ces nyias sawv nyias tuav maj npaj hais tias, Ub, hnub no yuav mus yos tua tsiaj qhov no los tab tom pib sib sib sab laj xwb, ho kuv ces tab tom npaj txhuv zoj zeeg rau kuv lub hnab uas yuav npaj rov qab los tsev no ntag. Tiam sis ua cas thaum ntawd xwb lauj, txawm hnov phom nrov ob teg xwb ces peb muaj ob tug kwv tij ntawd ces ntog kiag ntawm chaw khwb rwg nris rau ntawd lawm, yeej tsis hnov li lawm, tuag kiag li ntawd lawm. Ces txawm hnov qw zom pes zaws na, peb mus ces peb tsuas mus yim leej xwb, ho lawv cov nyab laj uas tuaj ntawd ces lawv tuaj 20 leej nkaus nkaus na. Ces lawv muab kiag ob tug ntawd tua tuag ces peb tsuas yog tshuav rau leej lawm xwb lauj. Thaum no ces lawv vij zog peb tag nrho li lawm, ces lawv thiaj tw phom ntshis rau peb, lawv hais tias kom peb tsis txhob ua dab tsi txawv txav li ntag, yog tias peb ua dab tsi txawv txav no ces lawv nyem qib phom xwb ces peb tuag kiag xwb ntag. Yog li ntawd ces kuv tus hlob lawv yeej ntshai tas zog li. Kuv ces txawm ntshis hais tias nyob twj ywm xwb ho, ntshe yeej yog hnub no los txog uas yog hnub uas yuav muaj teeb meem lawm thiab ces kuv tsis nyob twj ywm lawm. Ces ntawm peb ntawd nram hav no ces txawm muaj ib qho niag khoob kiag nram nrad, ces nram nrad tuaj ces ua tsag lawm ces lawv tsis puav nram nrad tuaj, ces lawv puav tom no tuaj xwb. Ces kuv tseem tsis nyob twj ywm ces kuv tib plhaw ntawd rau nrad ces dhau plaws ntawm kuv tus hlob lawv lawm nrad los yog pab muab peb puav vij zog ntawd tag nrho lawm lauj. Ces kuv dim kiag mus lawm na. Ces lawv ob peb phom npawg nphoov tuaj rau kuv tiam sis mas kuj zoo thiab ua qhov phom tsis raug kuv ces kuv dim kiag ntawm kuv cov hlob lawv los lawm. Tiam sis txoj hmoo tsis zoo ces kuv khiav los li ib nyuag kilometer no xwb ua cas txawm sis tw phom ntshis ntawm kuv ntawm kuv hauv ntej hais tias kom kuv tsis txhob ua dab tsi, tsis txhob khiav lawm, kuv khiav los yeej tsis dim. Ces lawv twb tuaj lug ib txoj kev, lub niag hav zoov loj loj ntawd ces yus tsis paub kev lawm ces lawv cov uas nyab laj ncig teb ncig chaw lawv saib kam teb kev chaw ntawd mas lawv thiaj li paub zoo na. Ces yus tsis paub tias qhov twg yuav tsum qhov twg, qhov twg yuav tsum qhov twg ces yus tas zog tsoo mus xwb. Ces lawv lav kiag kev tuaj ntes kiag tau kuv, tw phom ntshis rau kuv tias kom kuv tsis txhob khiav. Txawm kuv khiav los yeej tsis dim lawm. Ho nyob li ntawm kuv tus hlob lawm ces lawv yeej xav hais tias kuv dim ntawm ntawd los ces kuv dim lawm na. Ces lawv yeej xav tias ntshe yog kuv dhia los tsev ua ntej lawm. Ces yog li ntawd lawv twb muab kuv ntes tau. Ces kuv nti nti tas zog li ces tos nco xwb ces keeb tab phom nrov nthooj kuv taub hau xwb ces kuv tsis hnov ntiaj teb tog twg li lawm. Kuv tos kuv tsis los xwb ces kuv twb nyob rau hauv nkuaj uas yog nyob rau puag sab Nyab Laj teb, kuv tsis paub tias xyov tias kuv tsis nco qab mus tau pes tsawg hnub li lawm. Tos kuv tsis los xwb ces kuv qhov nqaij uas raug keeb tab phom tswm ntawd ces twb ua kab puab lawm. Ho rov qab los piav li ntawm kuv tus hlob lawv ces thaum uas cov Nyab Laj ntawd muab lawv ntes tau ces cov Nyab Laj coj lawv los ces los ntsib cov thab ham Nplog lawm. Thaum ntawd ces nyuam qhuav pib tsum kev tsov kev rog xwb ces tseem tsis tau tso siab pes tsawg ces cov thab ham Nplog ntawd yeej tseem ntshai tias tsam muaj cov neeg ntxeev siab uas nyob rau pem tej hav zoov hav tsuag no, ces lawv yeej tseem tuaj soj seb puas muaj cov neeg uas cob fab los yog tias cov neeg uas tseem nyob rau pem hav zoov hav tsuag no. Ces lawv tuaj sib ntsib ces puas di tias ntsib cov thab ham Nplog ntawd, ces lawv sib nkag siab ces sib tham ces txawm sib nkag siab ces kuv tus hlob lawv tseem raug tso los tsev tag lawm. Thaum lawv los txog nram zos, ces kuv txiv saib zoj ua cas tsis pom kuv los, mas thaum peb mus thiab thaum kuv tus hlob lawv rov qab los txog ntawd mas twb tau li plaub hnub lawm. Kuv txiv saib zoj ua cas tsis pom kuv los, kuv txiv thiaj ya tog tom kuv tus hlob uas lawv tab tom los txog tom peb tog tsev. Kuv txiv thiaj hais tias, Cas nej los es Tub Kim ho tsis los na? Kuv tus hlob thiaj hais tias, Es Tub Kim tsis tau los los? Thaum no ces kuv txiv thiaj poob siab nthav. Kuv txiv tias, Ua, puag thaum nej mus tav no kuv tus Tub Kim tsis tau los li hlob. Ces kuv tus hlob thiaj li tau hais rau kuv txiv hais tias, Thaum peb mus ces tsis paub tias yog ua cas, peb mus pw pw hmo ntawd tag kis sawv los ces peb tseem noj tshais tag xwb, tus yuav npaj mus dab tsi los tab tom yuav npaj xwb. Tiam sis ua cas tos nco xwb ces phom nrov nphawv nphoov ces peb muaj ob tug kwv tij tuag kiag lawm. Ces lawv muab peb puav tag nrho, ces Tub Kim twb dhia dhau ntawm peb pab ntawd los lawm ne, Tub Kim twb dhia dhau ntawm cov Nyab Laj uas muab peb puav ntawd lawm. Li ntawd ces kuv txiv tseem poob siab tag, kuv txiv thiaj tau tias, Dag los tiag na, es Tub Kim twb tsis tau los li ne, txij hnub nej mus puag thaum ntawd tav no Tub Kim yeej tsis tau los li lauj. Kuv tus hlob thiaj li tau hais tias, Yog li ko mas tsis paub li lawm na. Thaum ntawd ces nyuag hu nyuag siav xwb, Tub Kim ces yeej tsis nrog peb nyob ntawd, Tub Kim ces dhia dhau lawm, ho peb ces raug cov Nyab Laj muab ntes, tiam sis txoj hmoo zoo ces lawv muab peb coj los tau ib nyuag ncua kev tom ntej tom no, ces peb thiaj li tau los ntsib cov thab ham Nplog, ces lawv sib tham sib tham peb thiaj li tau raug tso rov qab los tag lawm. Ho Tub Kim ces kuv yeej tsis paub li os kwv. Thaum no ces kuv txiv ntsej muag piam tas, ntsej muag quaj zom zuav lawm xwb. Yog li ntawd ces kuv txiv thiaj li tau hais tias, Ua li no mas tsis tau na, peb kom tsij npaj mus nrhiav kuv tus tub xwb. Ces kuv tus hlob thiaj li tau hais tias, Yog yuav mus los yeej yuav mus xwb, tiam sis mas peb nyuam qhuav los txog ces txeem sab sab tas zog li, tos peb so hnub no ib hnub es tag kis peb mam li mus. Yog li ntawd ces kuv tus hlob lawv tseem los so hnub ntawd ib hnub. Ces kuv niam hnov tau hais tias tsis pom kuv los uas kuv tus hlob lawv twb los tag, thiab tseem muaj cov Nyab Laj uas muab kuv tus hlob peb puav ntes pem no. Ces kuv niam ces yeej quaj zom zuav xwb ntag, tsis pom qab yuav ua txoj twg li. Yog li ntawd, tag kis kaj ntug xwb ces kuv txiv yeej ncaj qha mus rau pem kuv tus hlob hais tias, Li cas xwb hnub no seb nej tsis sab lawm no ces npaj peb yuav mus nrhiav kuv tus me tub Kim li, txhawj txhawj kuv tus me tub Kim tas zog li, tsis paub tias nws mus nyob li cas los yog tias raug Nyab Laj, tsam raug Nyab Laj muab ntes lawm. Ces kuv tus hlob thiaj li tau tias, Yeej txhawj txhawj tas zog li, hnub no ces tsis tshua sab lawm ces hais cov hluas sawv daws tuaj nram tsev nram no peb yuav sib sab laj. Yog tias peb yuav sib sab laj yuav mus nrhiav tub Kim, ces lawv thiaj tau mus hais rau cov neeg laus thiab cov tub hluas muaj zog nrim ntag. Ces tuaj txog nram kuv tus hlob los yog kuv txiv tus hlob lub tsev nram no ces lawv thiaj tau sib sab laj. Ces muaj ob peb tug thiaj li tau tias, Ub, yog tias peb yuav pais no mas yuav tsum npaj riam npaj phom kom khov kho, vim tias nyob rau cheeb tsam pem pem mas muaj muab cov Nyab Laj tuaj soj kav teb kev chaw ntawd tas zog li. Peb pais zoo tsis zoo tsam ib pliag lawv ho muab peb puav tau thiab. Thaum no tsis pom qab yuav ua li cas li ces ntshe kawg tuag tag xwb. Los kuv txiv yeej hais tawv qhawv hais tias, Tsis ntshai li ntag, Nyab Laj txawm Nyab Laj los tuaj txog yog tias tham tsis sib haum ces sib tua xwb ntag. Vim tias kuv yog kuv txiv ib tug tub mloog lus tas zog ces kuv txiv yeej txhawj txhawj thiab tsam ib pliag kuv ua li cas ces kuv txiv thiaj li tau hais li no. Thaum kuv txiv yog tus ua txiv, kuv txiv tus tub yog kuv pw lawm ces kuv txiv yeej hais tawv qhawv li no xwb ces lawv sawv daws tsis pom qab ua cas lawv thiaj li tau tias, Yog tias ho yuav pais no los kuj npaj neeg kom coob me ntsis es pais thiaj li tsis ntshai. Yog li ntawd ces hnub ntawd ces lawv tseem sib sab laj ces lawv txawm npaj ces hnub ntawd tag kis ces lawv thiaj tau tuaj muaj li kaum tawm leej thiab ntag. Lawv tuaj nrhiav ces pos di hais tias hnub uas cov nyab laj muab peb puav tau, muab kuv ntes tau ntawd ces hnub ntawd tsis tsaus ntuj ces ntuj txawm los nag kiag thiab lauj. Yog li ntawd ces lawv tuaj nrhiav kuv, pom ib txoj niag lw tog tog ntawm qhov uas muab kuv tus hlob lawv puav ntawd tuaj li ib nyuag kilomev tom no, tsis txawm pom ib lub niag lw uas yog ib thaj chaw zoo li lawv muab kuv ntes tau ntawd ces lawv cab kuv los rau tom ntej tom no. Yog li ntawd ces thaum ntawd ces tab tom ncaj nkaus thaum uas ntuj los nag lawm thiab lauj, ces kuv txiv lawv saib zoj ua cas tsis pom txoj lw dab tsi li lawm, tsis pom txog ib tug hneev taw, tsis pom txog ib qho ntshav, tsis pom kuv lub cev tuag li thiab. Li ntawd ces kuv txiv lawv ces yeej tu siab nrho tias, ntuj, zaum no kuv tus me tub, koj ces ntshe tsis tshuav dab tsi li lawm os, tsuas yog tshuav koj tej me ntawv tes, tsuas yog tshuav koj tej me ntawv tseem nyob rau nram tsev ua puas pheej rau peb lawm xwb. Kuv txiv lawv yeej tsis paub hais tias yog kuv tuag los tsis tau tuag, tiam sis lawv yeej xav twj ywm hais tias txog txij cov nyab laj twb muab ntes, lawv tuaj txog lawv twb tsis tham zoo, lawv tuaj txog lawv cia li ob pom rau peb ob tug kwv tij ntawd tuag kiag uas lawv twb muab kuv tus hlob lawv puav tag li ntawd, kuv haj tseem khiav, yog tias lawv tseem ntes tau kuv li ces kawg tuag lawm xwb. Kuv txiv lawv ces yeej xav twj ywm li no. Lawv tuaj nrhiav kuv tau muaj plaub tsib hnub ntawd tsis pom kuv dab tsi li ces lawv thiaj ua siab rov qab los tsev lawm. Kuv niam thiab kuv txiv lawv ces yeej tu siab nrho tias kuv tuag lawm. Tus uas tseem xav tias kuv tseem muaj txoj sia nyob ces tsuas yog kuv tus hluas nkauj nkaus nkaus lawm xwb. Kuv tsis paub tias kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav xav li cas rau kuv, tiam sis raws li qhov kuv xav xwb ces tej zaum kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tu siab nrho lawm. Ib tug neeg yog tias thaum lawv twb muab tso plig tag lawm ces lawv lub siab yeej xav hais tias yus tuag lawm os, cov kwv tij Hmoob. Thaum no rov qab los pem rau ntawm kuv. Thaum kuv tsis los ces kuv twb nyob rau lub nkuaj lawm. Kuv hnov mas nyob rau sab Nyab Laj ntawd no mas lawv kuj muaj cov tub ceev xwm Nplog los yog thab ham Nplog ntawd uas lawv sib khiav kev mus mus los los, ib co kuj tseem ua hauj lwm rau tom no, ib co ua hauj lwm rau tom sab Nplog tom no thiab. Ces tseem hnov muaj ob peb tug Nplog, kuv mas kuv yeej paub lus Nplog na, vim hais tias kuv twb yog ib tug tub kawm nyob rau mos tsib ntawd lawm thiab, ces kuv yeej paub lus Nplog ua tab ua tau lawm. Tseem muaj ob peb tug Nplog sib sib tham tias tus neeg txim no ces nws lub txim ces yeej yog txim tuag xwb, tiam sis mas nws kuj tsis tau ua dab tsi txhaum loj heev thiab. Yog li ntawd ces peb yuav muab nws kaw 20 lub xyoo, yog hais tias muaj nws cov kwv tij ho tuaj pom thiab ho tuaj tso no ces muab nws tso mus. Yog hais tias ho tsis muaj nws cov kwv tij tuaj pom thiab tuaj tso, tag 20 lub xyoo ntawd yog tias nws tseem muaj txoj sia nyob ces muab nws tso mus. Yog tias nws tsis muaj txoj sia nyob es ho muab kaw tuag hnub twg ces pov tseg hnub ntawd xwb ntag. Thaum kuv hnov tau li no ces kuv ntshai ntshai tas zog li. Ntuj, kuv me hluas nkauj, koj puas paub nyob rau lub caij nyoog ntawd, yam kuv ntshai tshaj plaws, kuv ntshai tsam ib pliag kuv tsis tau pom koj ntxiv lawm. Tiam sis kuj muaj ob qho, ib qho yog kuv ntshai tsam kuv tsis tau pom koj, ib qho qhov uas kuv nyob rau hauv lub nkuaj ntawd ces kuv yeej xav lawm hais tias kuv mam ua luaj tiag nyob, wb txoj kev hlub loj tshaj lub ntuj dav tshaj daim av. Txawm tias kuv nyob 20, 30, 40 xyoo los tej zaum kuv tawm rov qab los koj yeej tseem nyob tos kuv. Tiam sis tsis zoo li xav, thaum kuv tawm tau rov qab los tsis zoo li ntawd lawm. Thaum kuv nyob rau hauv, kuv muaj ob txoj kev xav li no kuv thiaj li nyob tau rau hauv lub nkuaj hauv. Ces thaum ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob nyob ces tau los ob lub hlis, kuv tus hluas nkauj saib zoj tsis pom kuv mus nrhiav nws lawm, ces nws thiaj li tau taug kev tawm tuaj rau puag pem peb lub zos pem no. Hnub ntawd nyob nyob kuv niam cov tsoos txhuv ntawd tab tom xawb xawb ntxhib nplej, ua cas tos nco hnov tej lub suab poj niam nram kuv niam pob tw tuaj hais tias, Phauj, lub no puas yog Tub Kim lub tsev os? Thaum kuv niam hnov dheev hais tias muaj ib tug ntxhais tuaj noog txog kuv niam tus me tub, kuv niam mam li tig ntsia tuaj ua cas yog ib tug poj niam loj siab ntshua, zoo nkauj ntxiag thiab ntag. Thaum hnov hais tias tuaj nrhiav kuv uas yog Tub Kim, kuv niam lub kua muag tawm plaws los. Kuv niam thiaj li tau hais tias, Me ntxhais, koj yog leej twg na? Ua cas hnub no nyob nyob koj tuaj nrhiav kuv tus me Tub Kim os? Kuv tus hluas nkauj thiaj li tau tias, Phauj, kuv yog Tub Kim ib tug hluas nkauj os. Es Tub Kim mus dab tsi lawm ua cas koj ua kua muag poob ncua nthav li ko na phauj? Kuv niam thiaj li tau hais tias, Koj yog kuv tus me Tub Kim tus me hluas nkauj kab los? Thaum no kuv niam paub tias nws yog kuv tus me hluas nkauj lawm, kuv niam thiaj li tau quaj dhev yav tag mus khawm nkaus nws. Kuv tus hluas nkauj ruam tag tsis paub ib yam dab tsi li, tsis paub hais tias ua cas kuv niam mus ua li ntawd. Kuv tus hluas nkauj thiaj tias, Phauj, muaj dab tsi mas koj qhia rau kuv, ua cas koj yuav quaj tag npaum li ko? Kuv niam thiaj li tau hais rau kuv tus me hluas nkauj kab hais tias, Me Maiv Kab, koj tsis paub los? Kuv tus me tub Kim ces tsis paub hais tias tuag los ciaj, tsis paub hais tias puas tseem muaj txoj sia nyob lawm. Thaum ntawd nws nrog lawv mus dob hav zoov, ces muaj cov Nyab Laj uas tuaj muab lawv puav tau, muab lawv ob tug me tub tua tuag kiag rau ntawm ntawd lawm. Ho tshuav lawv rau leej ces kuv tus me tub dhia dhau ntawm ntawd, tiam sis txoj hmoo tsis zoo kuv tus me tub dhia mus tom ntej xwb, muaj ib cov Nyab Laj twb puav tau kuv tus me tub tom no lawm. Ces peb mus nrhiav tsis tau kuv tus me tub lub cev tuag li thiab tseem mus nrhiav tsis tau kuv tus me tub txoj lw tus neev taw li lawm thiab. Tsis paub tias lawv coj kuv tus me tub coj mus rau qhov twg los tias coj mus tua pov tseg qhov twg li lawm. Peb nrhiav tsis laib nws lub cev tuag li os. Cas hnub no koj tuaj nrhiav kuv tus me tub txog ntawm no me ntxhais? Thaum kuv tus hluas nkauj hnov dheev li no ua rau nws lub kua muag poob nthav. Nws thiaj li tau hais rau kuv niam tias, Phauj, dag los tiag na, puas yog hais tias Tub Kim twb yuav poj niam lawm es neb yuav ntshai kuv es neb thiaj li dag kuv li ko? Yog li ntawd kuv niam thiaj li tau hais rau kuv tus hluas nkauj Kab hais tias, Me ntxhais, kuv tus me tub ces yeej tsis pom nws lub cev tuag, yeej tsis paub tias nws tuag los tseem ciaj, tiam sis qhov peb dag koj peb tsis dag os. Kuv tus me tub qhia hais tias nws tham tau ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Kab no yog ib tug me ntxhais uas zoo zoo nkauj tas zog li. Peb yeej nrog nws zoo zoo siab tas zog hais tias yuav tau koj los ua peb tus me nyab, tiam sis ua cas txog kawg txoj hmoo tsis muaj, es kuv tus me tub cia li ploj mus lawm ntsiag to, tsis hnov nws ib tsab xov, tsis pom nws lub cev tuag coj los ua ib lub qua ntxa. Peb tsis tau dag koj me ntxhais, thiab peb tsis ntshai koj, peb tsis ntshai hais tias yuav tau koj los ua peb tus me nyab, peb tsis ntshai koj. Peb nrog nws zoo siab xwb, tiam sis txoj hmoo tsis muaj, es peb tus me tub cia li ploj mus lawm ntsiag to li no, tsis paub yuav ua li cas li os. Thaum no kuv tus hluas nkauj hnov kuv niam hais ib puas tsav yam tag nrho li no, ua rau nws yeej tsis ntseeg hais tias kuv yuav ploj mus li no, nws thiaj li ya tog los nrhiav kuv zoj zeeg hauv kuv lub tsev. Raws li qhov kuv paub, kuv niam tau hais tias kuv tus hluas nkauj los nrhiav tsis pom kuv, nws quaj quaj nws cia li tsaus muag kiag tsis hnov lawm. Ntuj, kuv me hluas nkauj, los yog hais tias ua tau li lub siab xav, ntshe lub caij nyoog ntawd thaum koj quaj quaj, kuv yuav tawm plaws ntawm qhov rooj tag los yog qhov rooj txuas los so koj lub me kua muag kom koj tsis txhob quaj quaj tsis txhob tu tu siab. Ib sim nkauj nraug kuv twb tsis tau ua rau koj tu siab, kuv twb tsis tau ua rau koj lub kua muag los li, twb tsis tau muaj txoj kev sib tu siab sib cav sib ceg dab tsi li. Es nyob nyob kuv cia li ploj ntsiag to li no lawm, cas koj niam yuav nco kuv, koj niam tuaj nrhiav kuv txog ntua ntawm peb lub tsev os. Thaum no nws quaj quaj nrhiav tsis pom kuv li, nws tsaus muag kiag. Ces kuv niam thiaj yav tog mus khaws nkaus nws coj los puag kiag. Kuv niam hais tias, Me ntxhais, ces koj niam nco nco kuv tus me tub es tsaus muag tas li no. Li ntawd kuv niam thiaj tau muab nws tu tu ib chim tsaus ntuj, kuv niam lawv twb noj hmo tag nws mam li tsim los. Nws quaj quaj tas zog li, kuv niam muab mov rau noj los nws yeej tsis kam noj mov li. Nws yeej hais tias, Puas yog tias peb muab kuv zais lawm? Ces kuv niam lawv yeej hais tias, Yeej tsis tau zais li, kuv ces yeej ploj lawm tiag tiag, tsis paub hais tias ciaj los tuag li lawm. Li ntawd kaj ntug tag kis nws yeej tsis zoo siab li, nws thiaj li tau tuaj nrhiav kuv txog puag nram peb daim liaj los yog puag nram peb daim teb, lawv yeej tsis pom kuv nyob qhov twg. Nws nug kuv txog leej twg uas yog cov Hmoob nyob hauv peb zos ntawd los lawv yeej qhia hais tias kuv ces tuag lawm. Yeej nrhiav tsis tau kuv lub cev tuag, tiam sis txog txij cov Nyab Laj twb muab ntes laib lawm ces yeej yog tuag lawm ntau xwb. Thaum kuv tus hluas nkauj hnov li no, ces nws yeej tsis pom qab ua cas, quaj quaj tseg xwb vim hais tias tsis pom qab ua cas li lawm. Li ntawd nws tuaj nyob nyob tau kaum tawm hnub tsis pom kuv lawm tiag tiag, nws thiaj li tau rov qab mus tsev. Tseem hnov tau hais tias nws mus nram tsev, nws mus quaj quaj tsaus muag lawm ob peb zaug. Kuv tus me hluas nkauj, cas kuv yuav hlub koj ua luaj, kuv yeej tsis xav kom koj lub kua muag ntws to tawm los li os, tiam sis ntshe yog txoj hmoo yeej los li no es ua tsis tau li cas. Nws quaj quaj tau ib lub xyoos twb yim lub hli nkaus raws li qhov kuv paub uas lawv qhia kuv, ces nws thiaj li ua tau ib siab tsis nco kuv lawm. Yog li ntawd muaj ob lub xyoos tom qab ces thiaj li tau muaj ib tug kwv tij Hmoob nyob rau hauv peb lub zos mus yuav tau nws los ua lawv tus me nyab lawm. Es yog li ntawd kuv zaj me dab neeg Hmoob tej me niam tsev ntu ob tsuas yog muab piav los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog sawv daws yuav nrog kuv mloog thiab soj qab taug lw Ntu peb uas muab piav tom ntej tom no uas yog ntu uas mob mob siab thiab los los hlub kua muag tas zog li. Ntu peb mas yog thaum uas Tub Kim nws tau dim hauv lub nkuaj ntawd los los txog, nws tus me hluas nkauj tsis zoo li qub lawm, yog ib ntu uas mob mob siab tas zog li. Li ntawd vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv soj qab thiab tau lwm ntu peb uas yog ntu kawg tom ntej tom no. Li ntawd thov ua tsaug ntau.